Yie mv zoux gong, yie mv zoux, yie biauv naaic, mbuo hniev oc. Okay, hello. Meih caux nziex maanv daaih yie ziqc siec. Yie mv baac mingh church nyei haic. Mbuo ganh maaiz lorqc, mbuo ganh maaiz, mbuo ganh maaiz. 連結，它就連 space 咯，連結哦，它就連 space。Jiex guangc liuz daaih loh, yuoqv loh. Yie torngx jienv daaih mv baac haiz zueiz nyei oc. Yiem naaiv mienh nyei dauh norm jiu-baang naaiv, yiem naaiv juangc jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Gunv yie mbuo maaih deix daaih jauv go deix, maaih deix daaih kouv deix, mv baac yie mbuo a'hneiv haic daaih naaiv duqv buatc mienh muoz. Hnoi daaih a'hneiv haic, ih hnoi se za'gengh longx haic nyei hnoi. Tov meih mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Baaux nzung yiem 103. Tov meih mbuo caux jienv mbuo baaux mbuo mbuo oc. Ih hnoi za'gengh njien-youh hnoi, mbuo oix longc nzengc mbuo nyei domh qiex ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo baaux mingh 263 oc. Yie mbuo nauc nyeic weic ih hnoi se dongh Yesu nyei cuotv seix hnoi oc. Gu'nyuoz camv deix, gu'nyuoz maaih dorngx zueiz nyei. Hnangv haih lorz duqv zien baengh orn. Hnangv ninh ganh ziouc wuov yaac ninh yungz duqv dauh dauh dorn. Ninh cengx dauh dorn cuotv mbuox heuc ziouc Ziouv Yesu. Jiex daaih mv nangc lauh yaac aengx maaih deix dongh bung daaih nyei fin-saeng daaih baaix ninh yaac dorh jienv zingh nyeic daaih bun ninh mbuo. Ninh mbuo yaac za'gengh a'hneiv haic oc. Jiex daaih nqa'haav Yesu hlo deix caux jienv ninh domh mienh mbuo mingh wuov Mbetc^le^hem, mingh ndiev Mbetc^le^hem Mungv naaic, mingh wuov jiex siex maengc zipv liuz, ninh mbuo nzuonx maengx yaac lorz mv buatc Njoux Ziouv Yesu. Lorz jiex bung lorz gau, aengx mingh taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv buatc Ziouv Yesu yiem wuov. Ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Ninh gorngv, Maa mbuo ziouc hnyouv hiuv duqv yie horpc zuqc yiem yie Die nyei biauv niaa. Yesu hlo daaih, ninh yaac oix mingh lorz Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Lorz buatc Yo^han yaac a'hneiv nyei tengx ninh jiex leiz. Yie liuz leiz norm ziangh hoc yaac maaih nyungc bieqc oc. Mbuo yaac haiz gorngv, Tin-Hungh gorngv, naaiv se yie hnamv, yie nyei dorn hnamv. Mbuo buatc maaih nzunc wuov bieqc jienv nzangv mingh wuov huaav Gaa^li^li Koiv-Dorn wuov, borngz gorngv domh njungh njaaux wuom buonc bieqc ninh mbuo nyei nzangv, za'gengh buonc duqv seix haic ninh mbuo yaac. Bide mbuo daaih gorx mbuo gamh nziex gau, mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Ninh mbuo ziouc mingh lorz Ziouv Yesu. Heuc Ziouv Yesu jiez sin daaih yaac hatc mv gorngv domh njungh njaaux. Ziouv Yesu qaqv hatc, njungh njaaux ziouc cuonc jienv mingh. Are you not passing it out? Mbuo pass out liuz siangx fai? Yeah, that's it, right? You go break, right? No, I'm gonna do it later. Yeah, I do it, yeah. Okay. Yeah. Hello. This one's off. I don't know which one, but it's off. Yeah, hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, okay, okay. Hello, hello, hello. One second.